Halleluiah, halleluiah, shalom, shalom mahmah. A kammal kim khat ciat tawh Pasian nong tungsak ngiat ta hen. Tuni Pasian hun le Pasian hehpihna hangin ah online service hunte kipan thei kik dingin ah i biak Pasian in hun pha hong piak manin nakpi takin ah lungdam thu ka ngen hi. Tuni Pasian ompihna om lo hi leh nang le kei in i hun ngel khempeuh a piang thei ding khat zong om lo a, ahi zongin Pasian i ompihna le Pasian ngelpihna le Pasian makaihna hangin ama hehpihna, Pasian vangliatna mu thei ding le Pasian ompihna, Pasian makaihna thak a mu dingin ah a tate hun pha hong pia kik hi. Nakpi takin ah lungdam thu ka ko pahpah hi. Kal khat sung tawntung cing kem mite tu bek tham lo in ah Pasian hoihna hangin ah nang le kei in nuntakna hu sang thei lai. Tua bek tham lo in Pasian i hong ompihna, Pasian hong makaihna hangin ah ama kammalte ngen thei ding hun pha hong pia in nakpi takin ka lungdam. Tuni minute 20, minute 30 sung i kikup khop dingin ah Pasian hoihna mah mate, Pasian hehpihna mah, Pasian vangliatna mah, eite in bangci leng Pasian vangliatna mu thei ding a, eite in Pasian tawh koici leng kinai thei semsem a, eite in koici leng Pasian hong ompihnate mu thei ding hiam cih tuni in ah tomno sung kikum khawm leng ut ding. Ahi zongin ah tua i pai ma in ah tun tuk nungkal sung, mate, nungkal Sunday ni pen eite a dingin ah a thupi mahmah khat mah ahi Pentecost ni, Kha Siangtho kibuak ni in ah Pasian in tu kha in ah, kha 6 kha sung in ah, June kha sung in ah na lamet ngam loh thupha a lamdang Pasian kiang pan hong pai hehpihna le Pasian hong lamlahna thak na innkuan bangkua sung hong tung ngiat ta hen. Zuan nei nai lote le zuan kan hong pia hen la. Mate, zuan nei khinsate le na masuan uh, na lunggulhna gam uh hong sotsak thei ngiat hen la. Aw, tua i kei le sangkahte le na sangkah mahmah uh senpi ngiat hen la. Na lunggulh gulhna bawh dam lote le damna ngah ngiat un la. A lamdang Pasian ompihna tukum 2025 June kha in a mawkmawk June kha hi lo ve. Nang tawh nungta kalsuan in na hehpihna a phat, no, ama hehpihna a phat zo semsem le ama min a thangzat semsem nang le kei hi nadingin Pasian tungah lungdam ko ngiat hi hiam? Bang hang hiam cih leh Kha Siangtho hong kibuak ni in nang le kei in zong tua Kha Siangtho mah nei kha, ngah kha, tang kha hi man nakpi takin ah i hamphatna thu ka ngen nuam hi. Tua manin ah Pentecost ni in ah mite in, Judah-te in ah amau Judah nampawi khat mah a ngaihsun hi lel napi in, ahi zongin ah amau, mate, silngo sawh a lum pawi ci-in ah a ngaihsut pawi uh hi a, ahi zongin ah nang le kei a dingin ah, nang le kei pawlpi a dingin ah Pasian in a lak pawi, lungdamna pawi, mate, Kha Siangtho hong piakkhiatna ahih manin ah nakpi takin ah thupi a, tua mah bangin ah tuni zan ni a, zan halang kibuak Kha Siangtho in i nuntakna, na nuntakna sungah hong uk tawntung hen la, na innkuan bangkua sungah mapai lote mapaina ngah hen la, cidam lote damna ngah in, mazang lote mazanna ngah in ah, mabing khempeuh makihonna a ngah ngiatna Pasian Kha Siangtho hi nadingin ah Jesu min tawh a tangval kip khat ciat kipai nuam ngiat hi hang. Tuni in ah i thulu dingin ah Pasian kammal tungtawn in ah i lakkhiat Pasian vangliatna, mate, Pasian vangliatna na mu nuam hiam? Pasian vangliatna koici leng mu thei ding ci-in ah thulu kong guan a, tuni in ah Pasian vangliatna i muh theih nadingin, mate, nang le kei in bang i sep a kul hiam? Nang le kei in bangci leng Pasian vangliatna mu thei ding i hiam cih tuni in ah tomno khat kikum khawm nuam hi hang. Sawltak a lian 3 a neu a vekin ah ci ni in, ahi zongin ah a vekin hong sim kei ning maw, a vekin ah la ni in, ahi zongin ah a vekin hong sim kei ning. Ahi zongin ah tuni in ah hih mun bang hangin ah deih deuh ka hi hiam cih leh, mi tampite in Topa Jesu Calvary mual tungah, Topa Jesu Honpa ahih lam thei loin that ahihna zia tuni in ah kamsangte i ngen, kamsangte in a ngenkholh thute uh um lo ahih manin ah, hih bangin ah Honpa pen Calvary mual tungah hong khai mawk uh hi. Tua mah bang ute naute, tuni in ah bang ngen nuam ka hi hiam cih leh, tuni in nang le kei in zong tuate khempeuh tel khin ta, thei khin ta ahih manin ah i Pasian Calvary mual tung mah khai kikkik ding i hi hiam? Ahih kei leh i Pasian mite mai a sel popo ding i hi hiam cih tuni-in ah kei hanthawn nuam ngiat hi hang. Sim ni, tang khat tang nih mate sim photphot ni na, tua khit tak ciangin ah hanthotna lamah i pai ding a, hun sawt lo mate. Tuni pen man hak pian in ah, sorry mahmah maw. Ahi zongin ah sun le zan ciam lo in Pasian thu ngen ding bek mah a thupi pen, leitung i nuntak sungin, i khuasak sungin ah Pasian hoihna bek mah a pulaklak dingin ah, Pasian hong deih ahih mah bangin a hun sawt hun kai ci lo in ah Pasian hoihna i pulak ding a thupi pen hi zaw hi ci tuni-in ah ngen nuam hang. Sawltak a lian 3 a neu 3 pan mah sim mah ni mate, 3 pan muk ciang sim phot ning. Peter le Johan biakinn ah a hong pai a muh ciangin sum a na ngen hi. Amaute gel in tua mipa limtakin en uh a, Peter in, "Kote hong en dih in," a ci hi. "Bang khat peuhpeuh ngah ding ci-in kilamen na hi hiam?" Kilamen na hih manin amaute a en hi. Bang khat peuhpeuh ngah ding ci kilamen ahih manin amaute a en hi. Peter in ama kiangah, "Sum ka nei peuhmah kei hi. Ahi zongin ka neih kong pia ding hi. Nazareth khuami Jesu Khrist min tawh dingin lam na pai nadingin thu kong pia hi," a cih khit ciangin, sim sawm pen ni lo tawh, a taklam khut in lenin kaito a, thakhat thu in a khe le a siakmitte hong khauh pah hi. Tua ciangin amah hong diangin dingto a, lam a pai kawikawi hi. Tua ciangin biakinn ah amaute zui a, lam pai kawm, diang kawmin Pasian a phat hi. I simkhiat kammal a za ngai ni tak ciang Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Halleluiah. Tu-in ah hih Pasian vangliatna na mu ding hi. A kei Pasian vangliatna koici mu ding, a kei Pasian vangliatna a mute ci-in ah mate thulu kilep thei ahi zongin ah Pasian vangliatna mu ci-in ah ken a thulu kong muan a. Tuni-in ah thu i pai dong an kiamna kong dok kha nei ni maw. A vanglian khawmpi Topa Pasian, nong makaihna, nong kithuahpihna hangin na kammalte tun ngen thei ding, online service nei thei kik dingin na tapa hun pha nong piak manin nuam ing. Pa aw, tuni nong ngen khiat ding na kammalte in mite adingin ah kikhelna le, Pa aw, nangma hoihna mite na muhna ahi ngiat nadingin hih na kammalte thupha piaksak in. Pa aw, nangmah in hong ngen inla, a patpan lai nang a tawp dongah nangma deihna bangin hong nuntak kalsuanpih inla, nangmah in nangma zia le tong bangin ah hong zang inla, na Kha Siangtho tawh na tate hong makaih tawntung in ci-in, ka hunte a patpan lai nang tawh hong makaih ngiat nadingin Topa Jesu ka min suangin thu ngen in, ka hunte ka kipan ding hi kong biak uh Pa Pasian. Halleluiah. Tua pen tuni-in ah hih i sim Pasian kammal ka ngaihsut tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, a tungah en to leng, mate, a neu khatna nihna ka en to leng pen a pian pan a mi poi ci ni, a poi mi khat damsak theih nadingin amaute in vangliatna koi pan a nei thei mawk uh hiam? Halleluiah. A telsiam kim ding Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Amaute in tua damna a piak theih nadingin ah kua kiang pan mawk hiam? Tuni-in ah zani zan hal deuh mah in a kibua ahi Kha Siangtho, Pentecost ni-a kibua Kha Siangtho vangliatna hangin ah amaute in tua tungtawnin ah mite damsak thei ding, Pasian tungtawn, Tapa Jesu tungtawn amaute in thu Kha Siangtho vangliatna a mu ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah Pasian vangliatna mite na muh theih nading, ahih kei leh Pasian vangliatna a kimuh theih nadingin ah nang le kei in bang i sep kul a, Pasian tawh nambat khat i kizop kul hi. Halleluiah. Halleluiah. A telsiam kim ding Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Peter le Johan in biakinn ah a hong pai a muh ciangin tua pan Gentile sum hong pia thei ding hi cih lametna tawh a khut dong hen a ngen hi napi, sum tawh kilei thei lo. Mi khempeuh i piak thei hi lo. Pasian vangliatna, Pasian in a vangliatna a piakte tungtawn pana damna a ngah thei bek damna khat ngah mawk ahi ve. Halleluiah. Cih nopna bang hiam cih leh tuni in ah i nuntakna sungah nang le kei in, ahi na, leitung sisem hausa, leitung ngun le kham, leitung pilna siamna bek nget ding i lunggulh masa den a, leitungah bang kisam pen ahi hiam cih ngaihsun kha lo in ah, ahi na, hih khebaipa thu ka na sim, hih ka sim khak tak ciang, aw, kei zong leitungah ka nuntak sungin ah Pasian bek mah thupisak ding, thupi ngaihsun kha ngei kei mah sing e ci pen kiphawk thak kai ve. Thu ngen leng zong Topa nangman hausak in, hong pilsak siamsak in. Mate, ei i hamphat nading bekbek ngaihsun na, i thu i ngen a. Tua mah bang hih khebaipa in zong sum pia dingin lamen hi. Ahi zongin amau piak hi bang hi, tua damna ahi ve. A telsiam kim ding Topa thupha pia ngiat ta hen. Tua Pasian, tua Kha Siangtho, tua Jesu in nang le kei tungah hong uk ahi la. A telsiam kim ding Topa thupha pia ngiat ta hen. Tua mah bangin Peter le Johan te in hong vak nawn kei kha mah inteh. Ahi zongin ah Peter le Johan te hong vak nawn lo hangin ama kammal a nungta tawntung, Pasian kammal i sungah om ahihna tuni-in ah i phawk tawntung dingin ah kideihsak hi hang. Bang hang hiam cih leh tuni i nuntakna sungah Jesu nambat khat in koih in ah, Topa ka kisap bang hiam ci-in ah a ngen dingin ah tuni-in ah kihat phamawh ngiat hi ve. Nate, hih khutdawh ngenpa bangin sum bek ngaihsun e, sum pia ding sa. Bangci, kote kiang pan ngah ding khat lamen in ah ci mawk ahi. Amaute kiang pan a lametna khat tawh khutdawh a na ngen e, sum pia kha ding ci. Upna ci mai ni. Pia ding maw pia lo ding i ciang upna mah hong suak mawk ahi ve. Ahi na, ahi zongin Peter ten bangci nei lo. Sum nei lo napi-in sum a lawh theih nadinga a poina damsak theihna vanghimna nei hi ci ciat se. A telsiam kim ding Topa thupha pia ngiat ta hen. Tua manin ute naute bang ngen nuam ka hi hiam cih tuni-in ah na nisim nuntakna sungah, ka nisim nuntakna sungah, aw, neih le lam, sum le pai kicing lo ci-in lungkham mang bangin om kha ni teh. Na om khak leh tuni-in ah khat vei lungngai kik inla. Sum le pai pen deih lo ding ci hi lo ei maw, deih ding, lua lo ding. Maw, deih lua pen a val. A val nuntakna pen Pasian pen lunggulh lo. Sum pen deih ding, na zong sem ding. An zong ne ding. Mate, an bang in val lo ci mate lo pen maw. Bang hang, a val hoih lo pen. A telsiam kim ding Topa thupha pia ngiat ta hen. Tua mah bangin ah tuni-in ah nang le kei in zong leitungah sum zong ni, sum zong mah ni zong deih ni, lua kei ni ci tuni-in ah hong ngen nuam. Bang hang hiam cih leh a lua nuntakna sungah i om takteh bangmah kingaihsun kha nawn lo in ah, ei i metna lian ding, ei i hamphatna ding le ei i a ding lian kingaihsun, kitai zeza thei mawk a, tua i tai zezana ah koimah khian man nawn lo hi man bang taih kha ding ci ka thei lo hi. A telsiam kim ding Topa thupha pia ngiat ta hen. Cih ka ngen nop in bang hiam cih leh tuni i nuntakna sungah Pasian bek mah nambat khat koih photphot ding. Topa, mate, hih khebai Hih khebai, hih khebai mipa ka bat loh nading ci ding. Bang hang? Aman lungsim a taktak a pen ama i deih pen damna hi masa lo e. Kei um mawh ka cihna maw, tua pen behlapna a lian ci ni, behlapna a neu. Khat a bang hiam ci. Sum nei le sum pia ziau kha ding a lamen kai kibang. Ahi zong sum nei lo citciat in aman damna a na ngah hi mawk kai ve. Halleluiah. Tua pen ute naute i nisim nuntakna sungah Topa, ka masuan hong van, hong lawhcingsak hong, tua cisak hong, Topa tua ci ning ei, tua ci nuam ning ei, tua ci ning ei, i cih datdat zong hoih mahmah. Ngen kei ni a ci kei, ngen lo ni. Ahi zong Topa, ka kisap bang ahi tam? Halleluiah. Ka kisap bang ahi tam ci-in ah tuni-in ah Pasian vangliatna i muh theih nadingin i kisap a ngen masa dingin Topa ka khen ka pau ka ngiat ta hen. Bang hang i kisap ngen lo ding? I i kisap i nget kei ahih leh i nget khempeuh hong kipia mawk lel a, kiliansak lo zel ding hi ciang hi thei lo ding ciang maw. Bang khatpeuh ngah ding ci-in kilamen ahih manin amaute a en hi. Tuni-in ah i nget nop om takte Pasian bek et, Topa, Topa ci ding bek hi lo a, na nget nop om tak kei leh Pasian mah maitai ding hi hang. Halleluiah. Pasian mah en ding hi hang. Pasian mah maitai ding hi hang. Tua hi leh i maizum ngei lo ding ci mai maw. Pasian mah maitai tai lecin na mai a zum ngei kei ding hi, Pasian kammal ngen hi. Tua mah bangin tuni-in ah hih pan zong leitung van khat a lametna tawh a paite pen lungsim takpi tawh en in ah a khutdawh bawm tawh na tawh hi. Tuni-in ah Pasian hoihna le Pasian vangliatna i muh theih nading, Pasian i hong makaihna i muh theih nadingin ah ei lam bang upna tak tawh Pasian mah lam mah nga in ah, Pasian aw, ci amah mah mitsuan ngiat a, Topa nangma deih nuntakna sung ka nuntak theih nading ci-in Pasian adingin ah, Pasian mah a hah a en tiuteu ding ci ni, a sal tiuteu ding a Topa thakin Topa pia ngiat ta hen. Leitung mite nangawn kiho ciang ki-en kei le nuam lo hi ven maw. Pasian mun khempeuh om ahih manin i lungsim takpi tawh Pasian thu in, Pasian kiang thu i nget kei leh Pasian in na sa ding mawk ahi ve. I telsiam hia ka ngen nopna. Tua ahih manin ute naute, i nisim nuntakna sungah Pasian mah liansak in ah, Topa nang tawh loin Topa aw kote mahmah hi thei kei ung ei, nangmah in hong makaih in aw, ci ngeungeu a Pa Pasian mah a kimakaihsak tawntung dingin ah, kihanthawm nuam ngiat hi hang. A taklam khut in lenin kaito a, thakhat thu in a khe le a siat mitte hong khauh pah hi. Tuni in ah ute naute, hihte ka simsuk takteh hih siat mitte khawng, hih khukbukte khawng, hih kiubuk, hih ngawngbuk cih a tuamtuamte khawng maw, khauh, pai thei, sem thei, ne thei, dawn thei i cih khawng Pasian phalman a na hih dan, Pasian phalna om lo bangmah hi thei lo cih pen tuni-in ah tel pha zanzan ka mawk kai ve. Ahi na bang hang, a siat mit khauh pah a ci tektek se. Tua ciang a siat mit le i muh kidopna pen a zaw thei ahi mawk ai. A telsiam kei ding Topa, Topa pia ngiat ta hen. Tuni-in ah i siat mit, ahih kei leh i khut i khe a khauh lai-in ah Pasian maipha zong ding hang a. Halleluiah. Pasian mah beel ding hang a, Topa, nang tawh loin ko teng kalsuan zo kei uh ci ngeungeu ding hi hang. Kalsuan zo lo takpi ciang kineih zawh kul hi lo. Ka nuntakna nang thei teh ci. Pasian a tua na khempeuh hong piak ding a. Tua ciangin amah hong diangin dingto a, lam a pai kawikawi hi. Tua ciangin biakinn ah amaute zui a, lam pai kawm, lam pai kawm diang kawmin Pasian a phat hi ci mawk hi. Tuni-in ah hih a khe a bai a damsak pa phat pah ci ahih leh, nang le kei in bang hangin ah tuni tan ciangah Pasian i lungsim takpi tawh bia thei nai lo maw? Bang hang Pasian biakbuk zuk tung zo nai lo, nungta nginge, pai thei, pau thei, za thei nginge pi, bang hang pi Pasian biakbuk zuk tung lo? Ei maw, a dam lo hi lo. Pasian om kei leh, Pasian vangliatna, Pasian hehpihna, Pasian itna, Pasian ngaihna, Pasian hong khualna, Pasian i kiang pana hong pai grace te, hehpihna a vok a veng ci, mong a nei lo, mong nei lo itna tawh hong na it mana, nang le kei tu tawntung nuntakna a ngen thei bek hi ve. Telsiam hia? Pasian i hong itna hang bekbek a nang le kei tu tawntung nuntakna i lut theih nading, kihanthawn thei, tha kipia thei, Pasian um ve un aw, Tapa Jesu um ve un aw, tua hileh nungta ding ci i kingen theihna pen Pasian hang bek ahi ve. Leitung hong damsak khat tua lungdam in ah amah phat thei i hih leh, ahi na, tuni-in i biak Pa Pasian nak phat tak zawh kal lai hi. tuate zah 10,000 them in ah phattak hi ci tuni in ah ngen nuam ing. Bang hang, ama vangliatna hangin tuni in nungta ka hi. Ka khut ka hici dik kei in ah, dik nawn kei hong ci leh a khe ding hi ziau ta ka hi. A khe ding tang thei nawn kei leh a man e. Bang hang, Pasian vangliatna hangin ah, Pasian hehpihna, Pasian makaihna, Pasian itna hangin ah, nang le kei in agape itna. Mate, mong nei lo itna, nang le kei in tuam kha bek hi zen ahi. A telsiam kim ni Topa'n pau ni ta hen. Tua ahih manin na sumtung pusuahna ah Pasian mah maitai tawntung inla, Pasian mah phat tawntung ni cih tuni in ah ngen phapha nuam ing. Hebrew a lian 11 a neu 1na sungah upna nei cihte i muh theih nai lo ci. Tuni in ah Pasian na mittang in na muh nai lo hangin na nuntakna ngaihsut lecin kua nong naksak? Oxygen tawh omte bang cin a, a oxygen bung pan a huih a pai man a nak hi. Tuni oxygen koi a om? Huih dan a pai. Mipilte i khah ci hi lo. Pasian vangliatna, Pasian in ka tate tua ci nuntak ding, huih tua zah khah leng tua dan ahi ding. Huih hal lila lem lo in a, mualdawn hong pai le huih hal la kinak zo lo. Pasian in na khempeuh a kuat tih ciah, sanit ta ciah a sisi na hi. Tua ciang a tuni in ah na nuntakna mit khawng pan a mu thei ci khawng, a koi pan a mu thei ta, a mit hoih man maw hi lo. Mi hak lela mit khawng lo mi na tam kei mah. Pasian hoihna, Pasian tawh a lungdam ko ding, Pasian vangliatna i muhnate. Tunin dam an hong ne thei, i duh bangbang ne, a tui a ha hensuk thei ci khawng Pasian vangliatna hi maw? Pasian vangliatna hi. Kam nei khempeuh a duh bangbang a hen thei dek lo ahi. Aina, a telsiam kim ding Topa'n thupha pia ta hen. Ka ngen nop phulpi in bang hiam cih leh, Pasian mah masak photphot ni, Pasian mah phat photphot ni a ci hi ngei. Halleluiah. Pasian mah nambat khat in koih photphot leh, tua khit taktak a dang Pasian hong sem ding lai ve. Hih teng a khut dong en pa tawh ei mihingte a kibang. I lunggulh khat bek ngen. Aman tawh a lunggulh sung bek ngen napi Pasian kiang pana a pai a nasemte in itna tawh damna a na pia bek hi. Topa Jesu hi leh bang hi zan ding uh nem ci lai ding hi. Ci ding hi, mawk damsak lo ding hi. Bang hang? Pasian in pen mi khawn a om le a phi a om bek hi maw? Mittaw nih in a dam nuam Topa Jesu kiang pai. Bang hong hihsak ding in a deihna hi ci maw? Ka mit uh dam nuam ung sia aw a ci takteh a damsak thei ding hong um na hiam? Hong um maw ci teh a upna Pasian tawh pai. Ka gen nopna mai ci Pasian, Tapa Jesu hi leh zong i khel pa damsak lo lai ding lam ngai ka ding. Bang hang? A lungsim sunga a om pen dam nuam ngai lo, a lungsim sunga a om pen sum ahi ciang maw? Leitung siseng awsa, leitung ama ai tuam a ding bek ahi ciang. Kum 32 tua bual kilawh ciang a kipap ding. Sinuam na na nei nuam. Amah pai ngam hi, kipap den kei ci pai thei lo hi ve maw? Pai in a bangci dan? Tua na thu a la ngen tak na lupna phek pawla cin ci. Pasian a phi a om, a mi khawng om a phi a om ci nai. Halleluiah. A telsiam kei ni Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Phat photphot leng i phat khit takteh tua i phatna pen a mi khawng suak ta hen. Topa hoih lua teh cin Pasian maipha zong in a i phat i biakpiakna i biak in a Pasian in ni khat ni khat tua tel ding. Aw, hih pa bang kisam ciah bang a phi in pe ding e. A telsiam kei ni Topa'n thupha pia ngiat ta hen. A phi i ngah theih nading a a mi khawng i thawh phot a kisam e. Tua ciangin leitung i dam mana Pasian phat hi lo ding, i hauh mana phat hi lo ding, i zawn mana tawh phat hi lo ding, i cidam mana tawh phat, phat ta ahih man, phat ding ahih mana phat hi photphot leng. Aina a nungsangah na kitangsapna hong pai ding ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin ute naute i nisim nuntakna sungah Jesu mah nambat khat a koih in ah, Pasian mah nambat khat a koih in ah, Kha Siangtho mah tawh kimakaih ngiat in ah a nungta nang le kei hih nadingin ah a thakin a kihanthawn paupan nuam ngiat hi hang. Tua khit takteh 15 a neu, a lian 3 a neu 15na le 16na en suk le. Tuni in ah ka sim nawn, sim suk nawn kei ning, sawt mate, hun sawt khat hi, ka sim nawn kei ahi zongin ah bang gen nawn ka hiam cih, tuni ute naute, nang le kei i mite in hong et takteh thu um mi bek hi lo, hih pen thu um hi ei hong cih theih nadingin ah bangci leng i nuntakna lak thei ding. Tua mah Jesu pen ei Gentile mi biakna nei lote tan dingah hong pai hi het lo napi. Hih bel sim mai ni mate, sawt ta ding in ah. Tua ahih ciangin mite tungah nuntakna a piapa na that uh a, ahi zongin sihna panin Pasian in amah hingkiksak hi. Kote ngel pen hih thu a teci ka hi uh hi, ci hi. Bang hangin hih bangin a nang note in Peter le Johan kiangah, hih tengah mipil, mane, Pasian um, Tapa Jesu a sang kha man lote ci, sang zo lote, kamsangte sang lo ci, tuate um zo lo mawk ei. Mihaupa le Lazarus tangthu i zangzaksa hi. Tom ngen le mihaupa in, Lazarus hing kik hen la, van leinuai va tung ka sanggamte hong hilhsak leh kikhel ding uh hi, tua kilehhel ngam tung un te, kei mun hong pai nawn kei hen, ci. Leitunga a tuate ngen i kamsang Mosi i, Mosi te om hi. Tuate thungen a up kei leh a paisuk hang um lo ding hi a ci mah bang a, mihing tapa van panin ah Pasian tapa, leitungah mihing tapa ding hong piangsuk hi napi, kamsangte ngen deuhdeuh napi um lo ahih manin a that uh e. Tuni ute naute i nisim nuntakna sungah nang le kei in zong tapa zuphung khawng a i that hiam? Ai na, mi ngensiatna phung khawng a i Topa Jesu i that kha hiam? Tuni na khat vei kingaihsun pha leh ut hi. Singlamteh tungah kikhai pen nang le kei mawhna hang a si hi napi in, amah hong si khin ta, zong thokik khin ta, zong vantung lengto khin ta, Kha Siangtho zong hong khia khin ta. Nang tun that phingphing lai ding maw? Nang tun ngensiat, mi ngensiatna tawh that maw? Nang pastor te ngensiatna tawh that maw? Ahih kei leh nguktakna tawh that maw? Ahih kei leh zu nek sa nekna tawh that maw? Ci tuni na, in to maw hi. Hih a mipihte in pen bang a that hiam cih leh, hih pen Mary tapa hi, Mary le Joseph i ta hi lo hiam? Bang hang mihing Pasian tapa hi thei ding? Ai ve, um lo ci a that ai ve. En pen um, man um, hi mah ei, hi mah ei ci napi in, amau pen maw, tua singlamteh tungah tuakkhia lecin kong um ding uh hi a ci. Tuakkhia dong, tuakkhia thei ding hi napi in, tua dongdong tetti kisam lua ci ta hi. Pasian tapa hi ka cih khin nungsam ci ta hi ci amau. Tuni na, ute naute, nang le kei nong khat vei ngaihsun kik ding hang a, hun om lai in ah, a hun om lai in zuan vo, a hun hong bei kha le maw, na kisik hang na lawhtak ding bang om ding hiam? A hun om lai in kisik ni. A hun om lai in Pasian i selpho khakna mun a tamzaw Zomite, mate, hong kimuh nak le Khristian, Pasian thu um mi a tamzaw kihi. Tua pen i nu, i pa, i pi, i pu kiang pan i luahsuk Khristian tabawte ai ve. Zo citu a sitman i hih theih nading a, Pasian um taktak, a nei taktak i hih theih nading a, Pasian tawh i kinai kul a, Topa hong itnate telsiam in, Topa nang tawh lo in kote in bangmah hih thei kei ung. Hih kheubaite zong tua na thah uh Jesu vangliatna hangin ah kote in a damsak thei, a hih thei bek ka hi uh hi. Tua na thahpa vangliatna hangin ah kote tung hong tung in ah, aman kote tung a damsak theihna mite hong piak manin kote damsak thei uh a ci ahi ve. Telsiam hiam? Tuni in ah ute naute, tua khempeuh vangliatna zong nang tung tung thei hi. Tuni in ah Pasian a thatte hi nawn lo ding. Halleluiah. Tapa Jesu a sem phophote hi nawn lo ding. Kha Siangtho a dahsakte hi nawn lo ding. I sungah Kha Siangtho nungta tawntungsak dingin i gamtat luhek, kampau mukpau, kalsuan zia kipan ah Pasian nungzui lim le mel a sun sitset nang le kei hi theihna dingin ah Topa a za ngai mi mimal kim a sia thupha pia ngiat ta hen. Tua ute naute, tuni in ah hih khebaipa bangin ah i deih khat bek ngen masa loin, tua a ngetna bangah kei bang kisam ka hiam na ci leh, sawmte pia dam kha mai dia, Pasian tawh thu na ngen maw? Ngen lo ahih ciangin hih Peter le Johan te a pai ciang dam pan hi. Nang le kei zong tua dan um lo. Halleluiah. Topa ka kisap bang hiam? Ci photphot ding. Topa belsekpa na hi hi, nangman sekin nangma deih nuntakna, nangma sek nuntakna mu ding ci ngen ah Pasian tung ki-ap masa ding. Tua hi leh Pasian hong sek ding. Halleluiah. Tua bek hi lo in ah Pasian pen phat tawntung ding. Ama hoih man, ama let man pek a phat lo ding. Phat ding ahi lo, phat ding. Lian hoih i cih tak ciang, ei thupha hong pia pen le hoih sa, le Pasian vanglian hi cih bekte ah phat ding hi lo. Na talent, sa talent, mopawi cianga i kikamciam mate, kamciam i kipiak bang pen Pasian tawh kamciam kipia leng hoih sa mahmah kei pen. Na talent, sa talent, zawngkhal talent, hau talent, nuamsa talent, Pasian tawh kalsuan ning ciang Pasian mai-ah teci kamciamna a pia ngam dingin Topa thakin malkin a thupha pia ngiat ta hen. Tuni in ah Pasian i selpho khakna pan, Pasian i zuak khakna pan in ah tuni in Iskariot zong Pasian a zuakna hangin 30 ngai in ahi zong kisik in ah amah nong kingui awk lo in hong sihna hangin Pasian mihing tapa a zuak khakna hang hi. Tua zong Pasian ngelsa hi napi in Pasian in deih lo ahih manin, tuni in ah Pasian nasem khat, takhial, sekhial khat om i muh leh zong i ngenkhial leh ei in thuak ding hang a, i muh i ngen kei leh aman thuak ding hi cih tuni in ah a tawpna a ngen nuam ing in, i ngenkhiat mate Pasian kammal a nungta, Pasian kammal a za ngai mi khempeuh Pasian thupha pia hen la, na lamet ngam loh na innkuan mangsak a tun theih nadingin ah a tungsak thei Pasian nambat khat ah koih photphot lecin, na khempeuh damdam in ah Pasian hong laih, hong laih, hong laih to ding a, i lamet ngam loh na lianpipi Pasian hong pia ding hi cih tuni in ah a tomno in ah kiang thawn ding hi. Lungdam ei, hunte hih tan ciangah hong gualzawhpih bia Pasian a minthang hen la, leitungah ama min lian semsem ta hen. Lungdam ei, tuate hunte i zat kha vot ni maw?